A zahtak huai in kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i hun neih, i thugenna, tuni sung i nasepna khempeuh i gam sung ki-it kilem nading, thumanna diktatna a om nading, mipite i deih democracy te i ngah theih mengmeng nadingin ah Pasian tungah ap ciat ni. Tuni i biakna hun zui tawh kituak a i sim Pasian kammalte lungngai lehang, khuavakna thu tawh kisai i za a, eite khempeuh zong Pasian in khuavak i hih ding hong deih hi cih tuni Pasian kammal tung panin ah i mu thei hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah en lehang, mi khatpeuh in khuavak mei i vak ciangin thambel nuai-ah ahi zongin ah, kaden nuai, lupna nuai-ah vakin kikoih lo hi. Khoi meivakna mun a sang sabuai tungah kikoih hi. Tua in ah eite mite tungah khuavak hong pia hi. Tua manah mei i cih in ah khuavak ama nasep ahi hi. Mei um kei leh in ah eite in ah khuavak um loin khuazing hi-in, khuazing sungah bangmah kisem thei lo hi. Eite in zan ciang gam sung, khuasung i pai ciang mei um kei leh lampi kimu loin, nin ei zong, ling ei zong, suangtom sik zom ei zong kisik kha thei hi. Tua man i nuntakna ah khuavak a om ciangin i lungsim, i gamtatna khuavak in ah i painopna mun noptakin le cidamtakin kitung thei ahi hi. Mei pai kei leh zong eite in ah i nasep dingte zum ah ahi zongin na kisem thei loin, mei um kei leh zong an kihuan thei lo hi. Tua mah i nuntakna mei khuavak hong pia, khoi mei ei zong, eite in ah khuavak hong pia thei, phattuamna hong pia thei na khempeuh a thupi ahi lam le, eite khempeuh zong midangte tungah phattuamna i piakna tawh khuavak i hih ding thupi hi cih i mu thei hi. Tua manah Mate lian 5 a neu 13 pan 14-na en lehang, Topa Jesu in ah note pen leitung i ci, leitung i khuavak na hi uh hi, hong ci ngiat hi. Tua manah eite khempeuh pen khuavak hoih, mite tungah khuavak thupha a pia semsem zote i hih ding thupi hi. Khuavak hoih ci banga a al a hoih in ah kuate hiam cih leh, tuni Lai Siangtho masa sungah Pasian in ah kamsangpa Jeremiah tungtawnin thu a genna, Pasian ama deihna, ama thugen a kicing ding, Jerusalem ah biakinn a lam nading Persia kumpipa Cyrus lungsim sungah na sem hi. Hih bangin kumpi hoih khat in ah na hong sep ciang, Pasian deihna bang na hong gelin hong gamtat ciang, mipite in ah huhna tampi pia-in, amau neih le lam, khamte, ngunte le a manpha na tampite pia hi ci-in ah Lai Siangtho masa sungah i mu thei hi. Tua manah eite khat ciat khat ciat i dinmun tawh i upna munmun ah eite in thu hoih thupha, Pasian deihna bang na sem hi lehang, mite in ah zong hong panpih in, mite zong lungdam ding, mite in ah zong phattuamna a ngah ding ahi hi. Tuni i gam sungah en lehang, mipite deihna, Pasian deihna cihte masak loin, eite ut, eite deih, eite i lungsim aituamna i sep ciangin, kipawlkhopnate um thei loin, kitot kiselna, kidona, kithahna, buaina tampite um zaw hi. Pasian deihna bangin na i sep ciang, Pasian in hong ompih in, mipite i huhna, hehpihna, panpihna tawh kinungta kigualzo hi cih Lai Siangtho masa sung pan i mu thei hi. Hih bangin ah eite i nuntakna khuavak hoih hi-in, ci bangah a alte i hih ding thupi hi. Eite in ah i inn sungah mi chawngte, mi tite tampi tak a nei zongin, tang thei kei leh hihte a mawkna kizang thei lo hi. Ci nei napi in ci hong al kei leh tua ci in lampi a pai ding a kimang lo na khatpeuh tawh kibang hi. Eite khempeuh khuavak hi khin, ci i hih mah bangin i khuavakna, ci i alnate mite tungah, leitungah a tangsak, a alsak i hih ding kisam hi, thupi hi. John a lian 8 a neu 12-na, Topa Jesu in ah, kei in ah khuavak ka hi hi. Ka nungzuite in ah khuavak sungah lam pai ngei lo ding a, nuntakna khuavak ngah ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah hong ci ngiat hi. Tua manin ah eite in ah Topa Jesu nung i zuih leh khuavak sungah gamta, khuavak sungah nungta ding hi hang. Topa Jesu i zuih kei a leh khuazing sungah nungta a, cihmawhna, dongtuahna, haksatna, sihna tawh a tuak dingte i hi hi. Tu-in ah eite in ah nungta nuam i hiam? Khuavak sungah um nuam hiam, um nuam lo hiam? Satan dawi gilo khuazingna, sihna sungah um nuam i hiam? Tu-in ah khensat a, khuavak sungah i nuntak zawh nading hanciam ding hi hang. Eite in ah tuisawmna i sahna kipanin ah zong Pasian i tanu tapa hi-in, Leitung i khuavak, eite in a siangtho puan banga kanga mite tungah khuavak a tangsak dingte i hihnate zong i mu thei hi. Eite in khuavak khuaimeite vakin i tawi a, leitung i khuavak, Pasian tung pan khuavak ngah a, i khuavaknate i tangsak tawntung ding hong deihna ahi hi. Misiangtho Anthony in bang ci hiam cih leh, ni hong tang ciang khua hong vak ciangin sabuai tunga hi ta leh na khatpeuh tunga om leivui themte i muh theih mah bangin, misiangthote nuntaknate i et ciangin ah zong ei nuntakna sungah i thanemna, i kicin lohna, i mawhnate i kimu thei hi. Eima nuntakna sungah i thanemna, i kicin lohnate i kimuh theih kei leh hih misiangthote nuntaknate lungngai lo, i etteh loh man ahi hi, hong ci hi. Tua in eite in ah zong khuavak i hih nop leh, khuavak ah i tan nop leh Topa Jesu nuntakna etteh ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah keimah in leitung khuavak ka hi hi, hong ci ngiat hi. Eite nuntakna khuavak i hi nuam, khuavak bangin i tang nop hang, khuavak taktak ahi Topa Jesu tawh i kizop kei leh kitang thei lo, kitang zo lo hi. Tua mah Topa Jesu nungzui a khuavak ahi ding thupi hi. Tua manin Salam a lian 119 a neu 5-na ah, Topa aw, na thu in ka khete a ding meivak hi-in, ka pai nading lampi khua hong vaksak hi, a cih mah bangin, eite in ah Topa Jesu kammalte lungngai-in ama thu kammalte i zuihna tawh i nuntakna paina lampite khua hong vak a, hih leitungah mite tungah khuavak cihpa alsak zote hi ding hi hang. Tua manin eite khempeuh in ah leitung i mite tungah thuhoih thupha, na hoih na pha i sepna tawh i khuavakte, i ci i alnate a tangsak semsem, i alnate a hawmkhia zozo semsemte khuavak tate i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.